Apa nak buat? Tapi fatrah kita tetap menolaknya. Macam mana Syekh? Betul tak? Jadi selamatkan fatrah antum dengan membenci bid'ah, kamu dapat hidayah. Tetapi kalau dah senang-senang dengan bid'ah, bermakna fatrah antum sudah sesat. Itu arti fatrah yang perlu kita pahami. Kemudian kata Rasulullah SAW, ma ahdatha qaumun bid'atin illa naza'allah minhum mithlaha. Tidak akan dibiarkan maaf, raya ni macam-macam orang jamu, kebanyakannya air batu. Akibatnya macam ni. InsyaAllah hari ujian. Tidak akan dibiarkan, kata Rasulullah SAW, berlaku bid'ah pada satu-satu kaum kecuali akan dicabut oleh Allah satu amal kebaikan dari mereka yang sepertinya. Jadi amal kebaikan sunnah. Bila antum hidupkan bid'ah, antum sudah mematikan sunnah, kan rugi. Sedangkan menghidupkan sunnah, subhanallah, pahalanya hanya Allah yang tahu. Siapa yang hidupkan bid'ah, pasti satu sunnah akan habis. Contohnya yang paling mudah, yang selalu anda contohkan, sebelum makan mereka baca apa? Allahumma barik lana. Yang sunnah baca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah sahaja, sebagaimana kita jelaskan bulan Ramadan tempoh hari. Tapi bismillahnya hilang, Allahumma barik lana timbul. Betul tak? Begitu juga keluar daripada tandas yang seperti yang anda bacakan tadi, ghufranaka. Tetapi bila dia gantikan bid'ah, ghufranaka hilang, dia baca apa? Alhamdulillahilladzi adhaba 'anil adha wa 'afani. Apa dia katakan Rasulullah SAW benar, sebab dia sadiqul masduq. Hidup satu bid'ah, satu sunnah jadi mangsa. Jadi pertahankan sunnah supaya bid'ah dapat dihapuskan. Untuk menghapuskan bid'ah, hidupkan sunnah, itu saja. Untuk menghapuskan bid'ah, hidupkan sunnah, itu saja, itu caranya. Tak susah. Hidupkan sunnah, pasti bid'ah akan lenyap. Tetapi kalau hidupkan bid'ah, satu sunnah mesti hilang. Cuba lihat seterusnya. Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillah wa rasulihi wattaqullaha innallaha samiun alim. Ibn Taimiyah menggunakan ayat ini untuk menghentam orang-orang bid'ah. Allah sudah menentukan hukum, kamu langgar, kamu dahului hukum itu. Bila satu hukum sudah ditetapkan, ada yang melanggar, ada yang mendahului, yang dilanggar, yang melanggar, yang mendahului itu dia makan bid'ah. Apa maksud ayat ini? Hai orang-orang yang beriman, kitalah orang yang beriman yang disuruh oleh Allah. Untung ya, Allah selalu menyuruh kita, wahai orang beriman, wahai orang beriman, dengarlah, sebab kita beriman. Hari-hari Allah suruh kita. Janganlah kamu mendahului Allah. Apa arti mendahului Allah? Allah mengatakan bid'ah, kita katakan sunnah. Allah mengatakan haram, kita katakan halal. Allah mengatakan makruh, kita mengatakan sunnah dan sebagainya. Dan Rasulnya. Dan bertakwalah kepada Allah. Jalan untuk meninggalkan bid'ah ini hanya takwa. Percayalah. Sesungguhnya Allah maha mendengar dan lagi maha mengetahui. Kalau kita lihat dalam tafsir, maksud janganlah kamu mendahului Allah dan Rasulnya ialah jangan mendahului dengan ilmu, kata-kata atau perbuatan apabila terdapat hujah dari Al-Quran dan As-Sunnah. Kerana firman Allah, Al-Quran dan As-Sunnah ataupun hadis yang sahih adalah ilmu yang paling hak dan benar yang tidak boleh ditinggalkan demi kerana kata-kata manusia, terutama yang berkaitan dengan persoalan hukum haram atau halal. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi sekali, ya, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Orang yang beriman, inilah pegangannya. Cuba lihat, demi Tuhanmu, mereka tidak beriman hingga mereka menjadikan kamu hakim. Kamu di sini Rasulullah, yakni hadis. Dan Rasulullah SAW mengajak kita kembali kepada dua, Quran dan hadis. Di dalam perkara apa? Di dalam perkara yang mereka perselisihkan, bergaduh kita, kembalikan kepada Al-Quran. Bila Quran mengatakan ini hukumnya, kalau kita langgar, tidak beriman. Malah Allah bersumpah, demi Tuhanmu. Ini serius, kerana Allah bersumpah. Allah bersumpah atas diri sendiri, tidak beriman kamu. Kenapa tidak beriman? Tidak mau menerima penentuan Allah dan Rasulnya.
Jadi penentuan Allah dan Rasulnya bid'ah itu sesat. Kita katakan bid'ah itu sesatlah, jangan dibincang lagi. Kemudian mereka tidak merasa keberatan dalam hati mereka terhadap putusan yang kamu berikan, dan mereka menerima dengan sepenuhnya. Artinya apa saja keputusan Allah dan Rasulnya kita terima sepenuhnya. Yang diistilahkan sami'na, tapi bukan sami'na atau asaina. Subhanallah. Berapa ramai orang yang melanggar bab ni. Syekh Allah rahmati kita sehingga Allah temukan kita dalam keadaan suasana ilmu seperti ini. Kalau tidak, di mana kita, Farid? Meratib malam ni. Kalau tak meratib pun paling-paling baca tahlil. Betul tak? Di mana kita berada, depan-depan dengan orang bid'ah. Tapi Allah rahmati kita, diubah, ditarik kita daripada sana, didudukkan dalam majlis seperti ini. Majlis mereka, saya ingatlah, iblis berjoget. Sebab hadis tadi mengatakan al-bid'atu ahabba ila iblis. Bid'ah itu paling digemari oleh iblis. Tapi iblis menangis bila melihat apa yang kita bincangkan ni. Sebab kita mengajak manusia kepada Quran dan hadis, mereka mengajak kepada bid'ah yang dhalalah. Tidak ada ilmu ataupun tiada ilmu dalam agama kecuali yang telah diajarkan oleh Allah melalui kitabnya dan sunnah Rasulnya sebagaimana firman-Nya. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ini pengakuan malaikat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila Allah mengatakan inni ja'ilun fil ardi khalifah, qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yusfiku ad-dima. Apabila Allah mengatakan kepada malaikat, aku akan jadikan khalifah, tapi malaikat seolah-olah membantah. Tapi malaikat tidak membantah sebenarnya. Dia merasakan dalam pikirannya, apakah engkau akan jadikan orang-orang yang akan sentiasa bertumpah darah, sedangkan aku sentiasa memuji kau. Allah mengatakan inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah mengatakan aku lebih tahu apa yang kau tidak tahu. Kemudian bila ditanyakan kepada malaikat tentang nama pokok-pokok itu, tapi mereka tidak dapat menjawab. Akhirnya mereka mengatakan qalu subhanaka la ilma lana. Tetapi bila ditanyakan kepada Adam menjawab dengan sempurna. Dalam cerita Nabi Adam di dalam syurga. Jadi di sini malaikat sendiri mengatakan kami tidak ada ilmu kecuali apa yang diajarkan oleh Allah. Terutama agama ini, agama Allah. Kita tidak punya ilmu tentang agama ini kecuali yang datangnya daripada Allah dan Rasulnya. Yang bukan daripada Allah dan Rasulnya jangan diamalkan. Itu bukan agama, percayalah. Kalau orang tanya apakah ini boleh diamalkan, kalau bukan daripada Quran hadis, kita jangan amalkan. Ilmu hanya daripada Allah. Sehingga malaikat mengatakan, mereka menjawab, Maha suci Engkau, tidak ada yang kami ketahui selain dari apa yang telah Engkau ajarkan kepada kami. Yang Allah ajarkan kepada kami adalah Quran dan hadis. Yang ada, yang tak ada jangan ditambah. Tolong dipahami masalah ni. Kita sambung sedikit lagi. Bid'ah bukanlah ilmu yang datangnya daripada Allah dan Rasulnya, faham? Bid'ah datangnya daripada syaitan. Kerana dalam hadis al-wahyu wahyain. Al-wahyu minar rahman, al-wahyu minas syaitan. Wahyu itu dua. Satu, wahyu daripada Rahman sudah selesai, tak akan turun lagi wahyu. Tapi yang sampai kiamat, yang berkekalan, wahyu daripada syaitan. Bid'ah adalah wahyu daripada syaitan. Dan kita pernah bacakan ayat wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan. Ingat apa ayatnya? Ya, dalam surah wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan. Siapa jenis musuhnya? Syayatin al-ins wal jin yuhi ba'dukum